أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. Alhamdulillah. Alhamdulillah الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد إمام المتقين وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ونصره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله. إن للمتقين مفازا. Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, mari sama-sama kita berpesan agar kita menjadi hamba-hamba yang bertakwa kepada Allah. Sesungguhnya percaya orang-orang yang bertakwa dan mereka mendapat rahmat Allah. Hasil daripada takwa kepada Allah, hasil daripada memiliki jiwa yang takwa, hati yang takwa, panca indera yang takwa, lahirlah umat yang beriman, lahirlah umat yang tunduk dan patuh kepada Allah, dan lahirlah umat yang bersaudara, dan lahirlah umat yang teguh dalam perpaduan hidup, dan lahirlah umat yang mendapat pertolongan dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia dan di akhirat. Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, pada sama-sama kita mendengar kalam Allah Ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة
نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Yang bermaksud orang-orang Muslim, orang-orang yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wajib ke atas mereka berpegang teguh dengan zat Allah, yaitu berpegang teguh dengan ajaran Islam dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan tidak berjodoh, tidak bercerai-berai. Dan ingatlah nikmat Allah yang dahulunya kamu berada di jurang kehancuran, kamu berada di jurang neraka, lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan kamu dengan nikmat persaudaraan, dengan nikmat pertauban. Sallallahu alaihi wasallam. Sidang jemaat yang dimuliakan oleh Allah, bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan manusia yang memiliki hati, yang memiliki jiwa yang Islam, selagi mereka di atas nama Islam, menjadi kewajiban kepada kita untuk beriman, berhakim dan berhukum kepada hukum Allah Subhanahu. Dengan kata lain, kita mesti membina individu dan umat yang mempunyai hati Qur'ani, mempunyai pemikiran Qur'ani, mempunyai kehidupan Qur'ani, mempunyai keluarga yang Qur'ani, mempunyai masyarakat yang Qur'ani, dan menjadi suatu umat yang Qur'ani, yaitu suatu individu dan masyarakat manusia yang berhukum kepada Al-Quran, yang menjadikan Al-Quran dan Sunnah sebagai suatu asas untuk menyelesaikan masalah pribadi, untuk menyelesaikan masalah keluarga, untuk menyelesaikan masalah masyarakat, untuk menyelesaikan masalah sosial, dan untuk menyelesaikan masalah negara. Ikhwanul muslimin, apabila umat Islam tidak lagi menjadi masyarakat Quran, apabila mereka meninggalkan ajaran Al-Quran, berarti apabila mereka meninggalkan ajaran Islam, mereka bukan menjadi suatu umat dan masyarakat yang berada di jurang kehancuran, tetapi sebenarnya mereka sudah lama terjunam dan hancur di bawah gaung lembah jurang kehancuran. Sidang jemaat yang dimuliakan oleh Allah, apabila Prancis, Britain, Italia, Jerman, dan beberapa negara-negara Eropa ratusan tahun yang lalu menjadikan bumi Arab sebagai bumi faraid, bumi harta pusaka, apabila mereka membagi-bagikan bumi Arab dan menjajah bumi Arab selama ratusan tahun lama, golongan kufar orientalis, sama ada yang berpikiran sosialis, nasionalis, dan kapitalis, mereka telah berjaya meracun pemikiran majoriti bangsa Arab. Mereka berjaya melahirkan pemimpin-pemimpin Arab yang berjiwa sosialis, nasionalis, dan pragmatis, dan berjaya melahirkan masyarakat Arab yang telah meninggalkan Al-Quran. Lalu apabila puluhan tahun bumi Arab dimerdekakan oleh mereka, kita melihat kehancuran berlaku di bumi. Bagaimana pemimpin-pemimpin negara meninggalkan Al-Quran,
masyarakat Arab meninggalkan Al-Quran, wanita-wanita Arab meninggalkan Al-Quran, dan seluruh penduduk Arab majoritinya meninggalkan Al-Quran. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala mencurahkan kepada mereka dengan nikmat yang melimpah ruah untuk mereka menjalani kehidupan sebagai istidraj dari Allah Subhanahu wa Ta'ala lantaran limpahan kekayaan yang dimiliki oleh bumi Arab. Pemimpin-pemimpin membolot harta kekayaan dengan menolak Al-Quran dan mengawal kesenangan, menjunjung kemewahan dengan meninggalkan Al-Quran, meninggalkan ajaran Islam dan membelakankan rakyat. Lalu berlakulah pertelingkahan di antara pemimpin-pemimpin Arab dengan rakyat. Berlakukan pertelingkahan di antara rakyat Arab sesama rakyat. Golongan bangsawan menjadi egois, golongan miskin merempak, golongan profesional membagi janji, golongan sokongan menjadi ayam tindas. Puluhan tahun lama dalam keadaan mereka meninggalkan Al-Quran, dalam keadaan pemerintahan mereka bukan lagi Al-Quran, dalam keadaan pertimbangan mereka bukan lagi Al-Quran, dalam keadaan seluruh dasar kehidupan mereka tidak lagi berpandu kepada Al-Quran. Lalu perpaduan mereka hancur. Perpaduan mereka hancur setelah kekejaman demi kekejaman, sehingga rakyat bangkit dalam keadaan penuh dengan kemalapan hidup, dalam keadaan penuh dengan kebutaan hidup, sehingga masyarakat menjadi suatu masyarakat yang pucat kacir dan tidak berubah. Ikhwanil muslimin, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sebagai contoh bagaimana kita telah melihat apabila masyarakat Libya melaksanakan revolusi ke atas pemimpin, ke atas pemerintah, lalu berlaku pembunuhan apabila kerajaan yang memerintah telah membunuh rakyat. Lalu rakyat bangkit sebagai pemberontak. Rakyat bangkit menentang kerajaan dengan senjata berat, kerana kerajaan membunuh rakyat dengan senjata berat. Justru itu Amerika, Britain dan Prancis telah menggunakan kekuatan tentera mereka untuk menyerang bumi Libya, membunuh penduduk, meranakkan seluruh harta orang-orang tersebut, meranakkan prasarana dan pembangunan negara, sehingga mereka hancur sehancur-hancur. Bagaimana seandainya Muammar Gaddafi itu bisa ditumpangkan oleh kuasa Amerika dan sekutu, maka dengan semestinya Amerika akan bertapak di bumi Libya, akan mempengaruhi seluruh political, administration and socials terhadap masyarakat dan negara Libya. Bukan sahaja umat Islam hancur dari segi kehidupan, bukan sahaja mereka hancur dari segi politik, bukan mereka hancur dari segi ekonomi, bahkan mereka hancur dari segi akidah dan hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hancur hubungan mereka terhadap perpaduan sesama umat Islam. Ikhwanil muslimin, ini telah memberi suatu amalan penting kepada pemimpin-pemimpin negara-negara umat Islam, memberi isyarat yang jelas kepada pemimpin-pemimpin negara umat Islam, termasuk pemimpin-pemimpin di negara ini, agar jangan menjadi suatu bangsa yang rakus,
agar jangan menjadi suatu golongan elit yang rakus, menggunakan harta kekayaan negara, meninggalkan Al-Quran, meninggalkan perpaduan umat Islam, meninggalkan dasar-dasar Islam yang ditunjukkan oleh Al-Quran sehingga rakyat menjadi terpecah. Ikhwanul muslimin, perpecahan di dalam sebuah negara bukan kerana negara itu demokrasi yang memiliki parti yang berbilang-bilang, yang mempunyai idea yang berbeda, tetapi di negara-negara minoritas yang diperintah bukan secara demokrasi berparlemen juga, telah berlaku perkelahian, telah berlaku percekaran, dan telah berlaku kehancuran. Mengapa ini bisa berlaku? Tidak lain dan tidak bukan karena rakyat dan umat Islam di negara itu telah meninggalkan Allah. Umat Islam di negara itu telah meninggalkan Allah. Umat Islam di negara itu telah meninggalkan masjid. Umat Islam di negara itu telah meninggalkan kehidupan yang berasaskan kepada moral dan akhlak Islam. Ikhwanul muslimin sidang umat yang dimuliakan oleh Allah. Suatu institusi penyelamat umat, suatu institusi yang bisa membawa umat kembali bersatu, suatu institusi yang bisa membawa umat Islam menjadi Islam yang sempurna. Dan institusi ini bisa menyedarkan masyarakat tentang betapa pentingnya umat Islam kembali kepada Al-Quran, yaitu masjid. Bagaimana masjid telah menjadi institusi penting dalam masyarakat yang bisa membawa perubahan, yang bisa melakukan ajakan partikel sehingga umat Islam bisa kembali menjadi bersatu. Ikhwanul muslimin, malamnya pada hari ini dan ketika ini di seluruh dunia umat Islam merasakan masjid sebagai tempat untuk sembahyang saja. Malamnya masjid tidak lupa seperti pelabuhan, sibuk ketika kapal-kapal dagang berlabuh. Apabila semua kapal meninggalkan pelabuhan, pelabuhan kembali menjadi sunyi dan sepi. Begitulah masjid di hari Jumat dipenuhi dengan masyarakat Islam. Di hari-hari yang lain kemana mereka? Sehingga masjid menjadi suatu institusi yang tidak ubah seperti itu. Ikhwanul muslim, mengapa ini bisa terjadi? Sedangkan kita memiliki kepakaran yang berbeda. Pihak pentadbir masjid memiliki kepakaran yang berbeda. Tuan-tuan memiliki kepakaran yang berbeda. Tuan-tuan memiliki aset kekayaan. Tuan-tuan memiliki pengalaman. Tuan-tuan memiliki kebolehan. Mengapa kebolehan dan kepakaran ini tidak bisa dicantum bersama untuk menjadikan masjid sebagai institusi yang bisa bangun untuk menyelesaikan masalah umat Islam? Ikhwanul muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, tidak ada arti kita berada di masjid pada hari Jumat. Kita menjadi tetamu masjid pada hari Jumat. Tetapi setelah kita keluar dari masjid, masjid sudah tidak lagi berada dalam pikiran kita. Masjid tidak lagi bisa menjadi baiti jannah, rumah syurga, tetapi masjid telah menjadi penjara yang memenjarakan pemikiran, hati dan perasaan kita, sehingga untuk kita duduk lama di masjid pun kita merasa cemas. Ini menunjukkan betapa liarnya hati, betapa jauhnya hati kita dengan Al-Quran, betapa jauhnya hati kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kita merasakan masjid dan antara ini
tidak ubah seperti suatu tradisi mingguan. Suatu tradisi mingguan kita hadir ke masjid persembahan Jumat. Sesudah kita keluar, kita alfa dan membawa agenda keduniaan yang terus meninggalkan pemikiran dan kehidupan Islam sehingga kita ditemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ikhwanul muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Pihak masjid telah berusaha untuk melakukan anjakan paradigma. Di antara program permulaan yang telah kami lakukan, yaitu kami telah melakukan pemasangan wifi yang mana tuan-tuan bisa melalui internet di sini selama 24 jam. Dan kami pihak pentadbir masjid mengalu-alukan kepakaran dan kemahiran tuan-tuan untuk melakukan apa saja perubahan dan untuk melakukan apa saja kemajuan dan untuk melakukan apa saja anjakan agar masjid ini bisa muncul sebagai institusi yang membawa perpaduan dan membawa kesejahteraan kepada masyarakat umat Islam di sini khasnya, dan menjadi contoh kepada masyarakat Islam di lain amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya 'ibadallah, usikum bi taqwallah. فقد فاز المتقون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم اهد بتوفيقك منبر هذه الأخطار ومرشدها أمرك الحارس لشريعتك من السلطان محمد كلمة السلطان لولايتك على دار النعيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.